Djaranson awor, 18 di maart, Dia di Himno di Bandera, Elmar tin un evento special na Museum of Industry cu nos por mira patras di nos akinanan. E ta un evento pa celebra Dia di Himno di Bandera cu Chispito. Manera ta conoci, aña pasa nos a lansa nos mascota Chispito, celebrando ainda 65 aña. Nos a dicidi organisa un evento pa publico gratis pa celebra e dia aki. Nos a scoge lugar aki dor cu e museum aki ta representa e industrianan cu tin na Aruba. Diferente industria cu nos a mak mee tur e añanan y un di nan sigur ta coriente. Desde e museum aki tin artefactonan di coriente tambe historico. Pues e dia aki tin diferente actividad. Un di nan ta cu bo por haya un tour di e museum. Ta bay tin e trahadornan di e museum mes presente. Ta bay tin tambe e documentario di Elmar en cuadro di 65 aña. Nos a cuminsa e celebracion aki aña pasa november cu hopi actividad cu e Chispito na scol, e Jardin di Luz, invita pueblo pa bin den Elmar, diferente actividad. Y awor ta yega e momento pa nos lansa e documentario cu ta conta e historia di Coriente, e historia di Elmar. Esaki ta un actividad pa famia, dus e ta bay tin un kids corner, ta bay tin weganan electrico, hopi hopi cos tin pa spera. Pero tambe nos ta lansando e jingle oficial di Chispito. E dia aki, nos ke invita tur famia, tur e muchanan, e muchanan ta gusta, encanta Chispito. Boso bin como famia, nos ta bay lansa e jingle cu un show di Kylie cu Katia. E show ta bay ta un nor, dus un nor, 18 di maart na Museum of Industry ta bay tin e lansamento di e jingle cu un show di Kylie cu Katia. Dus nos ke invita tur famia, boso bin enjoy. E bar y cushina ta den man di Kiwanis Club of San Nicolas. Nan ta bay tin diferente plato y tambe nan ta masha excited mes cu nan plantain soup cu nan ta bay presenta e dia aki, ke men diferente cuminda dushi, cuminda crioyo pa e dia aki. E actividad ta cuminsa djesunor te cu cuatro di atardi. E caminda ta bay ta cera, ke men e caminda dilanti Museum of Industry ta bay ta cera. Nos ta recomenda e publico pa parkeer akinan na Teresita Center. E ta un dia yena cu actividad, e documentario, e tour di e museumnan, weganan electrico, dance show, musica ta den man di Mike's Super Disco, nos no por falta esey, ke men un dia super super ameno ta bay ta. Den cuadro di 5 aña nos tin un un sorpresa mas pa cu Chispito. Esaki ta algo cu eigenlijk ta bay surpasa e 5 aña, ta algo cu ta bay keda biba na Elmar pasobra e ta un iniciativa pa muchanan. E proposito di Chispito ta pa promove siguridad di coriente, anto esey ta tarea cu nos tin awor akinan cu a lansa cu 5 aña y ta bay sigui door.